los que están viéndonos por YouTube y también los que están aquí en vivo. Gracias a los dos. Okay, estuvimos diciendo en las últimas clases en este curso Bosquejo de la Biblia, hemos estado en los libros históricos del Antiguo Testamento, llegando especialmente en las últimas clases, las últimas semanas, estuvimos en el libro de Samuel, primero y segundo de Samuel, primero y segundo de Reyes y primero y segundo de Crónicas, viendo lo de Saúl, el rey David, el rey Salomón. El reino estuvo unido durante esos dos reyes, pero después de Salomón el reino se dividió y el reino estuvo dividido en el reino del norte y el reino del sur. En el reino del sur, dos tribus, la tribu de Benjamín y de Judá, y ese reino es conocido como el reino de Judá. En el reino del norte, las 10 otras tribus, conocido ese reino como el reino de Israel. El reino del sur tiene algunos reyes buenos y algunos reyes no tan buenos y algunos reyes malos. El reino del norte, todos los reyes son malos. Es lo más común, es lo más común que sucede. Y esta es una de las cosas, ¿no? Porque decimos, ¿qué es lo que hace un rey un buen rey y otro rey un rey malo? Sí. Uno podríamos, si preguntamos aquí en Rosario, si estamos hablando de reyes, políticos, si estamos hablando de políticos y decimos, ¿qué es lo que hace un buen político? Y muchos dicen, no hay. Pero no estamos aquí para ser políticos realmente o hablar de eso, pero ¿qué es lo que hace un hombre o una mujer un buen político y qué es lo que hace un hombre o una mujer un mal rey, un mal político, un mal alcalde? Y realmente podríamos pensar en muchas cosas y la gente seguramente nos daría un montón de distintas respuestas. Entonces, ¿qué es lo que hace una persona bueno o malo? Pero lo que Dios está buscando es fe. Lo que Dios siempre está buscando en una persona es que la persona confíe en Él. Esto es lo que es fe. Fe es confianza. Fe es depender de Dios. Fe en Dios o fe en mí. Depende de quién. Esto realmente es la pregunta. La pregunta realmente no es si tengo fe o no tengo fe. La pregunta mejor es en quién es mi fe. ¿Es mi fe en mí mismo, en lo que yo puedo hacer, o estoy confiando en Dios y dependiendo de Dios? Y me gusta la idea de la conexión entre confiar y depender, porque realmente es así. Cuando uno dice tengo fe en Dios, cuando estoy conversando, evangelizando en Rosario y una persona me dice, me gusta cuando una persona me dice, yo creo en Jesús, o yo creo en Dios, y porque la persona muchas veces me lo dice pensando que esto va a ser el fin de la conversación. Ya creo en Dios, ya creo en Jesús. Pero yo no, para mí eso es el comienzo de la conversación. Porque yo digo, ¿por qué? No es que debo confiar, sí, pero quiero saber si vos sabéis
o no, ¿por qué confías? Porque la idea de fe es confiar y realmente aún depender. ¿Estás dependiendo de Dios o no dependiendo de Dios? Eso fue el punto. Si vamos aún más atrás en la historia, si vamos a Adán y Eva, el ataque del diablo con ellos fue: Dios no es digno de tu confianza. Eso realmente es lo que Satanás estuvo diciendo. Y es lo que el diablo ha estado haciendo desde entonces. Ha estado buscando hacer gente dudar de la naturaleza de Dios y decir Dios no es más. Satanás no es que Satanás tiene tanto éxito en hacer gente creer que no existe Dios. ¿Qué porcentaje? Yo leí en el mundo hay según quien hace la determinación o las estadísticas, entre 97 y 99% de la población de la tierra cree en Dios, cree que existe Dios o no sé cómo, dependiendo de cómo lo llama, pero por lo menos 97 de cada 100 personas y tal vez 99 de cada 100 personas finalmente cree que existe Dios. Y la verdad es que si vos conversas con alguien y tal vez la persona en el principio, esto sucede a mí muchas veces, la persona me dice, soy ateo, pensando que esto es el fin de la conversación. No, es el comienzo de la conversación. Es el comienzo, todo es el comienzo de la conversación. Y después, porque si en vez de reaccionar, en vez de, tú no crees en Dios, eso, si quieres terminar la conversación, ok, dale. Pero si quieres, si estás pensando no te rindas tan fácilmente en cuanto a que si una persona podría llegar a creer. Dios está buscando gente. Dios está, es como estuvimos diciendo aquí anoche en la reunión, que Dios está interesado en esto. Eso es lo que Dios nos ha apuntado para estos días y para ser sus embajadores y hablar, buscar y salvar lo que se había perdido. Pero cuando la persona dice, soy ateo, y si vos conversás un poco, unas preguntas, ¿qué sucedió? Entiendo, te escucho. Escucha, eso es bueno. Es bueno escuchar la gente. Escúchales. En vez del evangelismo siendo vos hablando todo el tiempo, pregunta. Haz alguna pregunta. Di a la gente. Yo di recién a unos adolescentes. Bueno, no sé si fueron adolescentes, en sus 20. Todo el mundo parece, cuantos más años tengo, cuanto más joven parece todo el mundo. Eso es interesante. Pero dije, ¿y por qué? ¿De qué es lo que dije? ¿Cuál era mi? Ajá. Que sí, ahora ¿cuál era? Esto demuestra que no soy adolescente ya.
bueno, después se me ocurre y vuelvo a ese punto, hablando con la gente acerca de su creencia, ¿no? Y escuchando, yo sé, les pregunté, ¿qué? Seguramente ustedes tienen alguna inteligencia, me parecen ser personas muy inteligentes y tal vez haya aún alguna sabiduría que han pasado por algunas cosas en sus vidas y seguramente me podrían decir algo que podría ayudarme en mi vida, darme algún consejo para cómo tener una vida que me satisface. Y la verdad, y ellos están mirando el uno al otro. Y algo sí, después algunas personas sí decían algunas cosas, ¿no? Puede funcionar que alguien te diga, y los escuchamos, pero después escuchando a la persona, muchas veces la persona dice, soy ateo, pero 2 o 3 minutos o 15 minutos después la misma persona dice, bueno, si es que hay un Dios, estoy un poquito enojado con él. Y eso realmente es el punto. No son ateos, están enojados con Dios. Dios no ha hecho lo que ellos pensaban que Él debía hacer. Y el punto realmente es, no es que son ateos, son que no conocen a Dios, que no le conocen. Pero esto es lo que desde Adán y Eva y a través del Antiguo Testamento lo que hemos visto en cada libro es lo que los hombres y mujeres de Dios están haciendo es fe, viviendo por fe. Y esto es lo que agrada a Dios. Y lo leemos acerca de ellos, de esas personas de las cuales estamos leyendo sus historias aquí en Génesis, en Éxodo, Levítico, Números, Deuteronomio y después en Josué y Jueces y Ruth y después en Samuel y Reyes y Crónicas y ahora Esdras y Nehemías y Esther y Job y Salmos y Proverbios y los profetas y Jeremías y Isaías y los profetas. Lo que estamos leyendo, leemos acerca de ellos en Hebreos 11, que la Biblia habla después de muchos de ellos. ¿Y qué es lo que finalmente, cuando la Biblia resume las vidas de esas personas, la Biblia resume sus vidas no tanto por todo lo que hicieron, sino la Biblia resume sus vidas por fe. Es interesante pensar en esto, ¿no? Que a través de todo este curso que estamos estudiando, lo del Antiguo Testamento y leyendo sobre las vidas de estas personas, después en Hebreos 11, Dios habla de esas personas y resume sus vidas y lo que importa de sus vidas, no finalmente lo que hicieron, porque todos hicieron distintas cosas. Vamos ahí. Esto es bueno. Vamos a Hebreos 11. Porque hemos estado leyendo de estas personas en esta clase, en este curso, Bosquejo de la Biblia. Hemos estado leyendo de ellos. Hebreos 11. Después volveremos a Esdras, Nehemías y Esther. Hebreos 11, en verso 4. Hablando de la fe. Bueno, en verso 1 dice, es pues
la fe, la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que se ve o lo que no se ve. Lo que no se ve. La fe es la certeza y la convicción de lo que no veo. No veo, pero creo. No estoy viéndolo y por eso tengo que... este es el tiempo ahora en nuestras vidas. Ahora no estamos en el estado eterno todavía. Estamos en este mundo viviendo en cuerpos de carne y sangre, con viejas naturalezas pecaminosas y en un mundo lleno de ideas contra la palabra de Dios, contra el corazón de Dios, contra la mente de Dios. Pero en este mundo ahora tenemos la oportunidad de vivir por fe. No, es lo que dice, es la convicción de lo que no se ve. No veo ahora. No estoy viendo todo lo que... No veo toda la realidad. Aunque y esto es lo interesante, puedo, pero no con estos ojos, sino con ojos, si puedo ver, es lo que la Biblia lo describe, viendo lo invisible. ¿Cómo puedes ver lo invisible? Fe es exactamente como uno ve lo que no se puede ver. Eso es lo que antes de leer aquí en Hebreos 11 podemos ir a capítulo 2, donde dice Hebreos 2 en verso verso 7, hablando de Jesús. Le hiciste un poco menor que los ángeles, pero después le coronaste de gloria y de honra y le pusiste sobre las obras de tus manos. Todo lo sujetaste bajo sus pies. Ok, esto es lo que Dios dice el Padre dice acerca de Jesús. Todo lo sujetaste bajo sus pies. ¿Los pies de quién? De Jesús. Ok, ¿cuántas cosas fueron sujetadas bajo los pies de Jesús? La Biblia dice todo. Sujetaste es tiempo futuro, presente o pasado. Sujetarás es futuro, sujetas presente, sujetaste es pasado. Entonces las cosas fueron sujetadas bajo los pies de Jesús. Según la Biblia, sí. ¿Cuántas cosas? Todas las cosas. Pero después dice, porque en cuanto le sujetó, después otra vez, tiempo pasado, todas las cosas, de nuevo, no algunas cosas, sino todas, nada dejó que no sea sujeto a él. Okay. ¿Qué es lo que Dios dejó que no sea sujeto a Jesús? ¿Es el cáncer sujeto a Jesús? Son las finanzas sujetadas a Jesús. ¿Es mi salud sujetado a Jesús? Todas las cosas. Nada dejó que no sea sujeto a él. Pero después esta frase, pero todavía no
vemos que todas las cosas le sean sujetas. Y el problema no es que las cosas no son sujetas, sino es que no veo. No, son, pero no veo. Pero puedo verlo por fe. Esto es lo que esto es lo que vemos como dijimos cuando Satanás entra con su primera conversación con seres humanos, con Adán y Eva, primera conversación. No deben confiar en Dios. Confía en ti mismo, Eva. No necesitas a Dios. Y Dios es malo. Dios está en este fruto es bueno para ti. Te va a dar sabiduría. Y Dios sabe que si tú comes de este fruto, entonces tú serás sabia y no necesitarás a Dios. Y Dios es malo. Dios es inseguro. Dios está buscando manipularte. Y come. Y Eva, ¿viste? El punto no es el fruto, el punto es la desconfianza. Esto es uno dice, pero ¿por qué Dios hizo, por qué fue tan terrible comer un fruto, una fruta? No, el punto no es la fruta que comieron, el punto es desconfiaron en Dios. La rebeldía, la independencia. Eso es interesante. Dios creó el ser humano dependiente de Él. Él creó el ser humano totalmente dependiente de Él. Adán y Eva dependieron de Dios y no sentían mal por ser dependientes. No se preocuparon por pagar la renta, no se preocuparon por alguna enfermedad, no se preocuparon por un ataque de animales, no se preocuparon por una lucha matrimonial, no se preocuparon por nada, no se preocuparon. ¿Qué vamos a comer mañana? No sé, Dios nos dará algo. ¿Qué es lo que va a suceder? No sé, Dios nos guiará. No tenían ninguna preocupación porque estaban hechos dependientes de Dios. Pero ¿qué sucedió en Edén? El hombre se independizó. ¿Cómo escribir esa palabra? Ahora vamos a... Después hablamos de cautiverio y regreso, pero estamos haciendo algo importante. Hombre, aquí está Adán y Eva. Y fueron creados dependientes de Dios. Y fueron creados para depender de Dios. Son dependientes y cómo debían vivir, depender de Dios. Pero ¿qué sucedió? Después la serpiente, la vieja serpiente de Apocalipsis 12, Satanás, quien él se reveló, fue un ángel quien se reveló de su posición con Dios, y él esos ángeles también dejaron su lugar en cuanto a depender de Dios y decidieron no depender más de Dios. Y esto es la misma cosa que Satanás buscó hacer en la raza humana, crear gente que iban a hacer la misma cosa.
Ustedes me pueden ayudar con cómo deletrear esa palabra. ¿Es esa una palabra? Ok. Está bien escrita. Se independizaron de Dios. Ahora, Adán y Eva están en el huerto, pero ahora, ¿de quién están dependiendo? De sí mismo. Ahora no están dependiendo de Dios. Fueron creados. Vamos a escribirlo aquí. Porque tú no fuiste creado. Tú naciste. Es diferente. Adán y Eva no nacieron. Ellos fueron creados. Fueron creados dependientes de Dios. Pero ellos se independizaron de Dios. Y ahora, después de del pecado, esto fue el pecado. Entonces el pecado es no, ahora, no dependen de Dios. Y depender de Dios es fe. Fe es simplemente depender de Dios, confiar en Dios, depender de su provisión, no mi provisión, depender de su sabiduría, no mi sabiduría, depender de su provisión para mi vida, depender de su de que Él me guíe en vez de yo guiarme. Ok. Adán y Eva se independizaron de Dios y se encuentran en un lugar donde no están dependiendo de Dios. No están viviendo por fe. Están viviendo por por la vista, por lo que puedo evaluar y ver, y hago lo que me parece bien. Y no es eso lo que hemos en este curso, Bosquejo de la Biblia, no es esto lo que vimos, por ejemplo, en el libro de los jueces. Todos, creo que dice 4 veces en el libro, todos hicieron lo que le parecía bien. Yo estoy haciendo lo que me parece bien, él está haciendo lo que le parece bien, ella está haciendo lo que le parece bien, todos estamos haciendo lo que nos parece bien. Esto no es fe. Hacer lo que a mí me parece bien no es vivir por fe. Hacer lo que pedir a Dios y decir, Dios, ¿qué quieres tú? Oh, eso es tan diferente. Adán y Eva fueron creados dependientes de Dios, pero ¿qué sucedió? Se independizaron de Dios, pero ¿qué sucedió después? Dios, vamos a borrarle a Satanás aquí. Aleluya. Siempre he querido borrar a Satanás. Ok, ahora no dependen de Dios, pero ¿qué sucede? ¿Cuál es la próxima cosa que sucede en el libro de Génesis? Dios viene y les explica la solución. ¿Cuál es la solución? Dios vino y dijo, la simiente de la mujer vendrá y aplastará la cabeza de la serpiente. Okay. En otras palabras, Adán y Eva, ustedes salieron de mi plan, que era depender de mí, y desconfiaron en mí, desconfiaron
no están dependiendo de mí ahora, pero y entonces están en una situación, están ahora perdidos. Yo los creí dependientes de mí, pero ahora son independientes de mí. Pero ahora, ¿cómo es la salvación? Es por fe. Siempre ha sido por fe. La salvación nunca fue por ninguna otra manera. Abraham, lo hemos leído también en este curso en Génesis 12 y Génesis 14, Génesis 15. Abraham creyó a Dios y su fe le fue contada por justicia. Dios dijo, okay, sal, voy a salir. Dios dijo, yo voy a hacer de ti una gran nación. Abraham dice la palabra que Abraham simplemente creyó a Dios y Dios le contó para justicia su fe. Su fe le fue contada por justicia. Y entonces Dios predica, Génesis 3:15, el Evangelio, la simiente de la mujer. La simiente es Jesucristo. Y ellos, ¿cuál es el Evangelio? Todo aquel que cree, todo aquel que depende de él le da poder para ser hecho hijo de Dios. Dios salva a todo aquel que cree. Entonces ellos son hechos hijos por la fe. Y ahora aquí están Adán y Eva. ¿Y qué sucedió con Adán y Eva? Nacieron. Es la misma cosa que te ha sucedido a ti. Naciste de nuevo. Ellos también nacieron de nuevo. Es por la... tenían que tener, porque cuando pecaron, la muerte entró y ahora están viviendo en una situación separados de Dios. No tienen comunión con Dios y Dios, pero por eso hay solamente 2 seres humanos en el mundo y no hay un misionero. Entonces Dios es el primer misionero. Dios es el primer predicador del Evangelio, porque Dios mira alrededor y dice, Isaías no ha nacido todavía, Daniel Gómez tampoco ha nacido todavía, Jerónimo Massino no ha nacido todavía, Pastor Stevens no ha nacido todavía, Carlos no ha nacido todavía. Creo, ¿cuántos años tenéis, Carlos? Es broma, Carlos, es broma. Pero Dios dijo, no hay nadie más ahí, yo voy. Y Dios vino, no para condenarlos, sino para decirles qué es lo que, cuál es la solución. La solución es siempre fue la solución Jesús. Desde el principio la solución es Jesús. ¿Y cómo lo recibieron? Por gracia y por medio de la fe. Y ahora tenemos Adán y Eva, pero ahora tenemos Adán y Eva en una... vamos a... Wow, esa luz, fantástico. Adán y Eva son nuevas criaturas ahora. Adán y Eva han nacido de nuevo. Es lo que sucedió. Fueron creados dependientes de Dios, se independizaron de Dios, pero después, ¿qué es lo que sucede en el nuevo nacimiento? Es por la fe, que es, a ver, vamos de nuevo aquí. La fe es
depender de Dios. Entonces, fueron creados dependientes de Dios, pecaron, se independizaron de Dios, pero después dependieron de Dios, y esto es fe, y ahora son dependientes de Dios de nuevo, para nunca jamás ser independientes. Y esto es lo que a nosotros nos ha sucedido. Ahora, eso significa que nosotros no podemos actuar independientemente de Dios. No. Demasiadas veces nosotros tomamos decisiones no confiando y no dependiendo de Dios, sino dependiendo de nuestras emociones, dependiendo de nuestra inteligencia. Somos nuevas criaturas, hemos nacido de nuevo, somos hijos de Dios ahora, y somos ahora dependientes por el nuevo nacimiento, pero teniendo todavía en nosotros la vieja naturaleza que no depende. Esto es el punto. Mi vieja naturaleza, tengo dos naturalezas ahora. Tengo la vieja, esto es como la esquizofrenia cristiana. ¿No? Existe porque tengo dos naturalezas. Una naturaleza es la vieja, que no mi vieja, tengo algunas noticias, no sé si te has dado cuenta, tu vieja naturaleza no depende de Dios. Si vos estás intentando someter tu vieja naturaleza a Dios, buena suerte. Pero no va a suceder. No va a suceder. Frustración es lo que va a suceder. Orgullo puede suceder si piensas que estás teniendo algún éxito o estás haciendo lo mejor que algún otro está haciéndolo. Pero finalmente frustración, una vida seca, no con el gozo de Dios, no con la paz de Dios, porque no estás dependiendo de Dios y estás dependiendo. Finalmente, si no estoy dependiendo de Dios en cuanto a mi justicia, que es por la fe en Dios, entonces tengo que estar dependiendo de mí. Y depender de mí es orgullo. Depender de Dios requiere humildad. Cuando fuiste salvo, por lo menos en este instante de tu vida, te humillaste. Por lo menos por un instante te humillaste lo suficiente como para por lo menos reconocer, yo necesito de un Salvador, yo soy un pecador. Yo no soy suficiente para salvarme. Jesús, confío. Por eso yo hago la pregunta cuando alguien me dice, yo confío en Jesús, y yo digo, ¿por qué confías en Jesús? Y la persona, casi 99.9% de las veces no tiene ninguna idea por qué confía en Jesús. Pero vos, en cambio, vos sabéis. Sí, yo confío en Jesús porque Él murió por mí en la cruz. Yo sé, esto es la confesión de una persona que ha nacido de nuevo, que no es perfecta, pero la persona que simplemente ahora ha vuelto a ser, porque nosotros, la única diferencia entre Adán y Eva y nosotros es que vamos a ¿qué otro color podemos usar? Este color. Esta parte aquí no
no nos pertenece, porque no fuimos creados. Nosotros, cuando nacimos físicamente en este mundo, ¿cómo nacimos? ¿Dependientes de Dios o independientes de Dios? Independientes. Nacimos no con la nueva naturaleza, nacimos con la vieja naturaleza de pecado. Y nacimos, y esto es lo que la Biblia dice, todo el mundo destituido de la gloria de Dios. Y esto, vos y yo estamos en ese grupo, destituidos de la gloria de Dios. No tuvimos nada para recomendarnos a Dios. Éramos perdidos. En Romanos 5 nos habla y dice, éramos pecadores, enemigos de Dios, impíos y débiles. Y esa fue nuestra condición. Pero en esa condición, enemigos de Dios, impíos, pecadores, Jesús murió por nosotros en esa condición cuando estuvimos ahí. Dios no esperó para que un hombre limpiara su vida, para hacerse aceptable para Dios, porque después nadie sería aceptable finalmente. Pero nosotros, de nuevo, esta primera parte en azul ahí, nosotros no, esto no nos ha sucedido. Nosotros no fuimos creados y no comenzamos nuestras vidas dependientes. Comenzamos nuestras vidas independientes de Dios, no dependiendo de Dios, pero los que hemos confiado en Jesús, hemos nacido de nuevo por la fe y somos nuevas criaturas. Y esto es el punto. Y entonces Dios estuvo siempre buscando fe. Ok, ¿alguien me dice ahora? Ok, vamos a... un poquito más podemos decir y después antes del receso. Esa es la razón por la cual en los libros históricos y los profetas están dando avisos y advertencias a la gente. El juicio de Dios viene. ¿Por qué? La gente no está dependiendo de Dios. Sus actos, algunos actos muy terribles pueden suceder, pero el problema es la falta de fe. La falta de fe finalmente puede, la falta de fe en una persona puede guiar a una persona hacia la autojusticia, como una persona religiosa, como los fariseos. No podemos creer que Jesús está comiendo con esos pecadores. Nosotros no haríamos tal cosa. Pero después puede suceder en la otra dirección. Una persona por su falta de fe está viviendo en un estilo de vida de fornicación, otro pecado sexual, cualquier tipo de inmoralidad. Pero el problema en los dos casos, en el caso de la autojusticia y en el caso de la inmoralidad, el problema es no hay fe. No hay humildad. ¿Viste? El problema es el mismo, el problema básico es el mismo problema básico. Tenemos, es el árbol de la ciencia del bien y del mal.
Esto es lo que sucede con el árbol de la ciencia del bien y del mal. Ok, vamos a divertirnos un poquito. Esto es voy a intentar con todo mi habilidad artística. ¿Cómo les parece? Wow, fantástico, ¿no? ¿Dónde está esto es el árbol de la ciencia del bien y del mal. Y aquí en este lado tenemos el fruto del bien. Y en este otro lado tenemos el fruto malo. Fruto del mal. Las obras de maldad. En este lado, en este lado aquí estamos hablando de esto es vamos a usar otro color. Bien. Es el árbol de la ciencia del bien y en este lado y mal. Y entonces podemos imaginar dos grupos de monos que están habitando en el mismo árbol. Los monos no voy a intentar dibujar monos porque ustedes se van a burlar de mí seguramente. Pero imagina un grupo de monos en este lado haciendo buenas cosas, comiendo del árbol de la ciencia del bien, estamos haciendo buenas cosas. Y estos monos en este lado y después un grupo de monos en este otro lado, quienes están, en este lado todos están sentados así, como todos están sentados están comiendo, están usando tenedor y todo, están comiendo bananas pero en el otro lado están con a boca abajo y están comiendo y están tirando frutas podridas a los otros monos pero imagina los monos en este lado. Los monos están mirando a los otros monos así. Nosotros somos mejores monos que ustedes. Y en este otro lado, ellos están tirando la fruta podrida a esos monos en ese lado. Pero todos son monos en el mismo árbol. Y tienen es el mismo problema. Y el problema es la falta de fe. No están viviendo por